Jichhax khaysa Oruro markata La Paz markaru jutt'anikipuniñäni may kutimpi. Aksa tuqinxa comisión especial khaysa akaxa Tribunal Electoral Departamental tuqinaxa wakicht'awayapxarakiwa requisitos mayiwinaka khitinakatixa vocal tuqiru sarantapkanixa. Uksa tuqinsti 20 requisitos mayiwinakaw utjaraki, uka taypinxa qhanastarakiwa idioma nativo, mä taykalaxa arst'asiripxañapawa. Asamblea Departamental La Paz markata apsuwayiwa convocatoria jawillt'äwi, chhijllañataki machaqa vocales irnaqapxañapataki Tribunal Departamental Electoral tuqina. Postulantes markachirinakaxa phuqhapxañapawa 20 requisitos mayiwinaka, ukhamwa yatiyawayi asambleísta Saturnino Edgar Machaca, Comisión Especial p'iqinchiri. Qhanpachanxa utjiwa kunasa 20 chimpunak requisitos sistan jiwasax, ¿no ve? Jayku kunasa sapa postulantenakaxa wakt'ayasiñanakapa, ¿no? Ukat más, ukan nayraqatanxa wali importantenakax sañänixa, 30 mara phuqhañanakapa khitinakatixa aka vocalar kunasa postulasipki jupanakaxa 30 mara. Jani menosapkaspat, ¿no? 30-t amstaru jupanakapa, jayku phuqhañanakapa, ukxaru utjañanakawa jupanakaxa bolivianoñanakapaw, ¿no? O sea, boliviano jupanaka yuriri jaykunakañanakapaw. Postulantes markachirinakaxa purt'ayapxaspawa documentos chimpunakapa, 21 urunaka saraqkani octubre phaxsita uka urkama. Convocatorian janiw kunasa limitkiti, kunasa taqi profesionalanaka presentasiñanakapa, ¿no? Puede ser auditores, ingenieros, abogados, porque convocatorian janiw siskiti, ¿no? Kunasa, uka, kunasa aksa, kunasa mä carrera especial janiw especifickiti, ¿no? Entonces, taqsa, kunasa uksatxa presentaspa, porque si ukanx convocatorian sino, pero phisqa mar phuqatañanakapa del momento de la emisión del título en provisión nacional, ¿no? Jay corto. Machaqa vocales chhijllawinxa, sapa postulantes markachirinakaruwa luratani mä entrevista jiskt'äwi, yatiñataki kunjama wakicht'atäpxisa irpxaruñataki Tribunal Departamental Electoral La Paz markata, sawayiwa asambleísta Machaca. Jupanakaru kunasa título, formación académica, producción intelectual, a ver, kunanaks lurt'atayna aka postulantex, ¿no? Jaykunakaxat jaykumasinwa jupanakaru uñjt'atani, jaykumasin jupanakarusa, a ver, capacidad, jaykunak, ¿no? Ukan taypinxa, wasitatamp sañäni, idioma jayku más que todo tomasin en cuenta, ¿no? Jayku.